Mank sanz pousier. Transfer punitif finn kontigne de pli bel. Si pran lafer de lapolisier Antoinette, ki finn avans avek intervansion COSU e osi kestion dan parlman, li finn retourn a so plas. Nou gagn osi lafer di polisie Kader Shah. La, semenn pase, nou trouv enn transfer punitif ki flagran, extra flagran. Zedi pase, le komiser polis sign enn sirkiler. Li dir ou koumsa ki ena enn informasion an me ki pou ena bann poster ilegal e bann anti-government slogans ki pou poste antie Lil Moris. Li demann so bann polisie, be on the alert, be vigilant, pran aksion apropriye ki bizin, kot ena pou aret dimoun, arete. E lapolisie, bann polisie ki enn sirkiler, zot travay. Ki finn arive? Leswar mem di zedi, kot sa sirkiler la sorti, Opsroom, Metro Nord, telefonn stasion Plaine Verte, pou dir li ena bann sertin dimoun pe kol lafis, pe met bann bandrol kot pa bizin, sirtou pe plas bann bandrol lor fencing zardin Plaine Verte. Al laba pou get leta e pran bann aksion apropriye. Zot finn et asiste par de polisie di pos de polis de Vallée Pitot, konstab Sinot e konstab Modar. Kouma bann polisie finn al laba, kouma zot finn gagn instriksion, zot finn koumans tir bann bandrol, zot finn mal plase, pou zot fer zot travay de polisie. Ala otour enn sertin moman, enn kinzenn azan di parti ki aktielman o gouvernman, zot koumans gagn priz de bek sa bann polisie la, e zot tret sa bann polisie avek tou kalite non. E ena bann sertin lantre ki finn mete o nivo stasion Plaine Verte. Kot bann polisie finn rakonte kouma sa bann insidan finn arive, e mem sa, kan van e mare, bann polisie la finn kit le lie, me avan zot kit le lie, enn azan finn pran so telefonn, linn dir enn polisie, tel minis pou koz avek ou la. Polisie la finn dir, non, mo pa pou koz avek minis, se pa mo travay sa. Donk, pran bandrol, retourn al stasion. Me ou rann ou kont, sa kantite presion ki finn tonm dan sa stasion la, an sa moman la. Kot finalman, enn inspekter, li osi sou presion, finn donn lord pou retourn sa bann bandrol la e ena lantre dan pos de polis de Plaine Verte. Ena lantre koumsa. Kot inn retourn enn azan, apel A, sa bann bandrol la.